Fakatulou atu, fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he ongo tangataʻeiki faifekau, Toketā Faifekau Ronald Stone, pea mo Faifekau Fine Teaupa, pea mo haʻa lotu. Pea ʻoku ou kole ke ʻunga atu ʻa e fakahoko fatongia ni, fakatapu ko ia. Kae ʻatā ki he polokalama vahevahe lēsoni ʻo e angamaheni ke ne talitali lelei kimoutolu ki he ako lēsoni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki e ongo tangata ni, Toketā Stone, pea mo Faifekau Teaupa. Ongo tangata, ʻoku ou lau ko e koloa, pea mo e tāpuaki ʻa ʻeku maʻu faingamālie ke u fokoutua atu pē mei heni ʻo utu ʻeku ipu, pea mei he folofola moʻui ʻoku ʻamanaki ke mo vahevahe. Mālō e feilaulau taimi. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke kau ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he ngāue ni, pea ke ne huluhulu mo tataki ʻa e vahevahe ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. Pea ka ʻi ai ha tālanga ʻe tō ki tuʻa, ʻoku ʻikai hoa mo taau pea mo hoʻomou vakai, fakamolemoleʻi ange kimautolu. ʻI ki muʻa ai, fakaafeʻi pē ʻa e tangataʻeiki faifekau, Toketā Ronald Stone, ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, tatau mo e hā e fiefia homau loto he faingamālie kuo mau maʻu ke mau fevahevaheʻaki ʻa hoʻo folofola. Pea ko e lotu ia mo e fakaʻamu, Tamai, ʻe hifo mai ho Laumālie ʻo kau he vahevahe ʻoku fai. Ke hoko ia ko e tāpuaki mo e fakamoʻui. Ke hoko ia ko e faitoʻo mo e fakanonga mo e fakafiemālie. ʻĒmeni. Kiate kinautolu ʻoku fiekaia mo fieinua ki ho māʻoniʻoni. Fai tāpuekina Toketā Peni Fukofuka pea mo e tataki ʻoku fai. Kau mai e kaungā toho palau, Faifekau Stephen Teaupa. Fakafono ʻaki kimautolu ʻa hoʻo kelesi ʻi he houa ko eni. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Lēsoni fika nima eni, ongo tangata. Pea kimuʻa pē ke tau ʻalu atu ki loto ki he lēsoni ko eni, ʻoatu pē ha kiʻi faingamālie, taimi nounou pē, ke mo vahevahe mai ha meʻa mahuʻinga naʻa mo manako ai ʻi he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa pē mei ai. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kotoa kuo fakaʻaufaki. Pea ʻoku ou lau monū mo lau tāpuaki he faingamālie ko eni. Koeʻuhi ko ʻeku siʻisiʻi, pea ko ʻeku faiako foki ena Toketā ʻoku meʻa mai ko ena he ope. Pea te u talangofua he ʻoku kamata maʻu pē fānau kae toki hoko mai e faiako fakamāʻopoʻopo. Te u foki au ki he ʻuluaki lēsoni, Toketā. Ko e kiʻi meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke meaʻi he siasi mo e kakai kotoa pē, ē? ʻOku feinga foki maʻu ʻikai ke ʻasi kakato mai ʻa e feinga ʻa Toketā ko ē naʻa ne faʻu e lēsoni, ke mahino e foʻi fakakaukau ko eni ki he tokolahi. He ʻoku ʻikai ke tau toe talanoa tautolu ia he lotu he ʻaho ni, ki he ngāue ʻa e tuputupu-mālie, ngāue ʻa e kau taʻetui ʻOtua, ke holoki ʻa e mahuʻinga pea mo e mafai e Tohi Tapu, ē? Ko e Kalisitiane eni ʻoku nau alasi eni he ʻaho ni. Pea ʻoku ngaʻunu atu e Kalisitiane he taimi ni ke nau hanga ʻo tuku hifo ʻa e mahuʻinga mo e moʻoni mo e mafai totonu e Tohi Tapu. ʻA e Kalisitiane ange, pea kuo tokolahi ʻaupito. Pea te u fakatātā ki heni. Naʻe talanoa ʻa e ʻuluaki lēsoni ki he ongo hingoa kehekehe ʻOtua ʻe ua ʻia Sēnesi vahe ʻuluaki, kia Sēnesi vahe 2 veesi 4. Ko Sēnesi vahe ʻuluaki kakato, ko e hingoa ʻo e ʻOtua ʻoku ngāueʻaki, pe ko e huafa ʻo e ʻOtua ʻoku ngāueʻaki, ko e ʻElohimi. Te ke lau kakato ko e vahe ʻuluaki, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai ʻa Iāue pe ko Sihova. ʻI he toki vahe 2 veesi 4, ʻoku toki kamata ai ʻa e fengāueʻaki ʻa e Sihova mo e ʻElohimi. Sai. Hanga leva he kau Kalisitiane tokolahi. Manatuʻi ko e tau toe talanoa eni ʻa tautolu ki he kakai taʻetui ʻOtua pe kau siasi. Hanga leva he kau Kalisitiane tokolahi ʻo fakaʻuhingaʻi pehē, ʻō, koeʻuhi ngalingali, ko e tokotaha kehe ia naʻa ne tohi ʻe ia ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki. Ko e tokotaha kehe naʻa ne tohi ʻe ia ʻa Sēnesi vahe 2. Pea ʻoku ui leva eni ia he malaʻe teolosia ko e JEPT hypothesis, ē? ʻA ia ko e J ko e Yahwist, ko e Yahweh. ʻA ia ko e foʻi source ia, ʻa ia ko e foʻi source ia naʻe ʻomai mei ai ʻa e vahe ua ia. ʻA ia ko e E leva ko e Elohist. ʻA ia ko e foʻi source kehe ia naʻe ʻomai mei ai ʻa e foʻi talanoa ko ē ʻo Sēnesi vahe ʻuluaki. ʻA ia ʻoku ne hanga leva ʻo fakahoʻata mai e foʻi fakakaukau. ʻO, naʻe ʻikai tohi ʻe Mōsese ia ʻa e tohi ʻa Sēnesi. Ko e tufitufi mai eni ia mei he ngaahi source kehekehe. Ē? Sio, ko e meʻa ia ʻoku hoko ko ē he talanoa ko ē he scholarship he taimi ni ʻo e teolosia. ʻA ia ko ʻenau feinga eni ʻanautolu ia ke tukutuku māmālie atu e moʻoni, pea mo e totonu, mo e tonu, mo e mafai ʻo e Tohi Tapu. Kae nofo ʻa e fakaʻuhinga ia, ʻikai he Tohi Tapu, kae nofo ia kita. Ē? ʻA ia ko hoʻo lau ko ē Tohi Tapu, ko e meʻa pē ʻoku ʻuhinga kia koe, ko e meʻa ia. ʻOku ʻikai ke tau toe tokanga tautolu pe ko e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku Tohi Tapu. Sai. Feinga leva e tokotaha naʻa ne tohi ko ē ʻa e lēsoni ko eni, ke fakamamafaʻi mai e mahuʻinga ʻo e moʻoni mo e ʻuhinga ʻo e ongo foʻi fakakaukau ko ia. ʻA ia ko Sēnesi vahe ʻuluaki ko e ʻElohimi foki, ē? Ko e hingoa huafa ʻo e ʻOtua ngāueʻaki ko e ʻElohimi. ʻA ia ko e ʻElohimi ʻoku ne ngāueʻaki, ʻa ia ko e foʻi lea fakapālangi ko ē naʻa ne ngāueʻaki ko e transcendent. Ko ia ko ē ʻoku tau liliu fakatonga ko e mamaʻo pea tatae he ʻatamai kotoa. Ē? ʻOku ope atu ia, ʻoku ʻikai ke lava he ʻatamai tangata ʻo mākupusi. Pea ʻoku ne fakahoʻata mai ʻa e mafimafi e ʻOtua ʻi hono fakatupu ko ē ʻo māmani, ē? ʻA ia ʻoku talanoa ko e ʻuhinga ia naʻe ngāue. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke pehē naʻe source kehekehe. Ko e ʻuhinga ia ʻoku talanoa ai ko ē ʻoku ngāue ko ē, he ʻoku ʻikai foki ke tau lava fakamatalaʻi e ʻOtua. Ka ko e taha ia ʻo e ngaahi teminolosia ʻoku ngāueʻaki ke mahino kiate kitautolu e ʻOtua. ʻA ia ko e transcendent pe ko e mamaʻo pea tatae ʻatamai kotoa. Pea aʻu mai ki he veesi hono 4, kamata mai ko ē ʻa e vahe 2 veesi hono 4, kamata ngāueʻaki leva fetongitongi ʻa e ʻElohimi pea mo Yahweh, the Lord, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ngāueʻaki e foʻi lea ko ē taha ko e immanent. ʻA ia ko e, though he is beyond time, space and understanding, but he hears, he understands. He is the Emmanuel, ʻoku ʻOtua ia ʻiate kitautolu. ʻA ia neongo ʻene mamaʻo pea tatae ʻi he ʻatamai kotoa, ka ko e ʻOtua ia ʻoku ʻiate kitautolu. Ko e ʻuhinga ia naʻe ngāueʻaki ai ʻa e ongo hingoa kehekehe, huafa kehekehe ko eni ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia naʻe ʻomai ha source kehekehe. Ko e hāsino mai ia ʻa e poto mo hono fakalea he Laumālie ʻa Mōsese hono tohi ko eni ko ē ʻo e Tohi Tapu. Kātaki pē naʻa ku ngali kiʻi fuʻu lōloa ka ʻoku mahuʻinga kiate au ia ke fakahoʻata mai foʻi fakakaukau ko eni ke mahino pē ki he paenga ni ʻa e anga tuʻu ʻetau lēsoni. Ko ia pē. Amen. Mālō ʻaupito Toketā ʻa e fakamahino. Faifekau. Mālō ʻaupito Toketā, pea tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e ako folofola, kae ʻatā muʻa ke u ʻomai ha konga pea mei he lēsoni. ʻA ia ko e lēsoni pē ko ē ʻo e uike kuo ʻosi. Ko e lēsoni ia ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻa e talanoa ko ē ki he lōmaki. ʻOku ou toʻo mai pē ʻa e lēsoni pea mei he talanoa ʻo e lōmaki ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua ʻoku tau hū mo lotu ki ai, ko e ʻOtua ʻoku fakamaau totonu, pea mo e ʻOtua ʻoku ʻaloʻofa pe ʻoku mohu kelesi. Pea te tau vakai ki he kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻa ne tatali he taʻu ʻe 120 ki he kakai ʻo e māmani motuʻa, pea langa ʻe Noa ʻa e ʻaʻake pea hū ki ai pea mo hono fāmili. Ka ʻoku ou ʻomi pē ʻa e fakakaukau ko eni ki he fakamaau totonu ʻa e ʻOtua pea mo ʻene ʻaloʻofa. Naʻe ʻi ai e fakaʻauha ia ki he kakai ko ē naʻa nau muimui ki he tēvolo pea mo Sētane. Ka ki he kakai naʻa nau muimui ki he ʻEiki, ʻa ia ko Noa pea, pea mo hono mali, pea mo ʻene fānau, ʻe toko tolu mo honau ngaahi mali. Naʻe ʻi ai ʻa e fakamoʻui ia kiate kinautolu. Pea ko e ʻOtua naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo fakaʻauha e meʻa kotoa pē, he ko e ʻOtua ʻo e toe faingamālie. Naʻa ne hanga ʻo ʻomai e faingamālie kia ʻIvi mo ʻĀtama ke na fakafonu mo fakatokolahi ʻa māmani. Pea tokolahi ko ē, ʻo lahi ko ē kovi, pea ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻe faifai pea ʻauha ʻa māmani ʻo kovi kotoa. ʻO hangē pē ko ʻene fakatokangaʻi ʻa e kau ʻāngelo ʻi he langi. Ko ʻene aʻu pē ko ē ki he vahe 3:1, pau leva ke fai ha ngāue ʻa e ʻOtua mo ha fili faingataʻa. Pea naʻa ne fai e fili ko eni ki he maama motuʻa, ʻo fakaʻauha kinautolu naʻe muimui kia Sētane, kae fakahaofi ʻa kinautolu naʻe muimui ki he ʻOtua, ʻo ʻoange e faingamālie ke fakatupu foʻou e maama ko eni, ʻo fakakakato e finangalo ʻo e ʻOtua ke fakatokolahi ʻa māmani. ʻIkai meia ʻĀtama he taimi ni ka ko meia Noa pea mo hono fāmili. Pea ʻoku ou fiefia pē ke ʻomi ko e ʻOtua ia ʻoku tau hū mo lotu ki ai, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomai pē faingamālie, mo e toe faingamālie. Pea ʻoku ne ʻaloʻofa, pea ʻoku ne faitotonu, mo fakamaau totonu. Mālō. Fakafetaʻi ʻEiki, mālō ʻaupito e fakatalanoa e faifekau. ʻOku tau aʻu mai eni ki he lēsoni fika 5, ngaahi puleʻanga kotoa pea mo Pēpeli. ʻOku fakamaʻunga e lēsoni ki he tohi ʻa Sēnesi, vahe 11, veesi 9, tuku ke u lau, pea ʻoku fakalea ia ʻo pehē: Koeʻuhi naʻe ui ai hono hingoa ko Pēpeli, koeʻuhi naʻe veuveuki ai ʻe Sihova ʻa e lea ʻa māmani kotoa pē. Pea naʻe fakamovetevete ʻa kinautolu mei ai ʻe Sihova ki he funga ʻo māmani kotoa pē. Hiki e lēsoni meia Noa he uike kuo ʻosi ki he ngaahi foha ʻo Noa he uike ni, kia Hami, Semi, pea mo Sēfeti. Kae tautautefito kia Hami. He ko Hami naʻe ʻi ai ʻa Kēnani, ʻa Kēnani ko ia ko e fonua ʻo e talaʻofa. Kae hangē pē ko ia naʻe hoko kimuʻa, pea mo e palopalema ʻo e angahala, pea veuki ai ʻa ʻĪteni. Pea haʻu ki he kuonga ʻo Noa, pea veuki ai e kuonga ko ia ʻaki ʻa e lōmaki. Kuo tau aʻu mai ai pē ki he lēsoni ʻo e uike ni, mo e veuki ʻe he angahala ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki he tangata. Hangē pē ko e ngaahi talanoa kimuʻa, pea mo e ngaahi talanoa kehekehe pē he folofola, ʻe tau langa pē ki monū ʻa e folau ni, neongo hono ʻohofia ʻe he angahala. Pea tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, he te tau taulanga pē ki monū. ʻIkai ke u toe fakalōloa, kae tuku atu ai pē ʻa e toenga ʻo e lēsoni ke hanga he ongo tangata ni ʻo vahevahe mai. ʻUluaki lēsoni ʻo e ʻaho, ko e mala ʻo Hami. Faifekau, ʻe Toketā, fakamolemole, kae fakatalanoa mai angē ki he natula ʻo e fakamalaʻia ʻo Hami ʻe Noa ko ʻene tamai. Mālō Toketā, kae kole pē muʻa ke u hao atu ai pē. ʻE fai atu ʻa e fakalavelave ki he fehuʻi. Mahino mai foki ʻosi e lōmaki, kamata foʻou e meʻa kotoa. Pea hanga atu leva Noa ʻi tōkanga, teuteu ʻa tōkanga ke maʻu meʻa moʻui. Pea ngoue lahi ʻaupito ʻa Noa. ʻOku ʻikai ke mahino ē pe naʻe kamata fakakū ʻe tuʻu ʻa e fakamatala ʻa ʻene ʻilo ki he maʻu ko eni hono ngaohi ko eni ko ē ʻo e kava mālohi. Kei foki ke u maʻu ʻe au, pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo ki ai ki he ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e, pea talamai ne inu maʻu kava mei he uaine, ē? Fermented wine. ʻA Noa ʻo ne fuʻu hua kava ia, ʻikai ke ne toe lava ʻe ia ʻo mapuleʻi. Ka pehē leva e talanoa naʻe lēkooti naʻe mohe ʻa tō ʻa Noa, mohe pea mai naʻe ʻikai ke ʻi ai hano vala. Pea ko e haʻu ko ē ʻa Hami, ko Hami naʻe haʻu ʻo, pe ko Hemi, naʻe haʻu ʻo sio ko ē ki ai, ē? Sai. Talamai naʻe haʻu ʻo sio ko ē ki ai, pea lele leva ia ʻo talanoa ki he ongo tokoua ko ē. ʻOmai ko ē ongo tokoua ko ē, naʻe ʻikai ke na haʻu, naʻe ʻikai ke na fie sio ki ai. Ka naʻa na haʻu sītuʻa ʻai mai tupenu, pea na hanga kehe ʻo holomui, ʻo ʻufiʻufi ʻaki ʻena tamai he hua kava ia. Sai. Pea talamai leva, toki ʻā hake ko ē ʻa Noa, ne ne ʻilo e meʻa ko ē naʻa ne hoko, pea ne fakamalaʻiaʻi ai ʻa Hemi. Sai. Ko e hā nai e ʻuhinga? Ko e kiʻi ʻata pē ʻoku ʻomai he anga ko ē ʻo e lēsoni, ko hono fakafehoanaki ʻa e sio ko ē naʻe fai ʻe Hemi, pea mo e sio ko ē naʻe fai ʻe ʻIvi. ʻA ia ʻoku mahino mai, naʻe ʻikai ko ha sio, ko e ongo foʻi lea ʻoku tatau. Naʻe ʻikai ko ha sio, ko ha hila. Ē? ʻA ia ko e sio hangē haʻane sio taʻaki, sio fifili, sio vavalo, sio fekumi, ʻene faʻahinga sio ko ē naʻe fai. ʻOku hangē tofu pē ko e sio ko ē ʻa ʻIvi ki he fuaʻiʻakau pea ne fakaʻofoʻofaʻia ko ē ai, ē? ʻA ia pea ko ʻene sio ko ia, pea ne ʻalu ai ko ē ʻo talanoa ko ē hangē naʻa ne manukiʻi pe naʻa ne huaʻaki ki hono ongo tokoua ko ē. ʻA ia, ʻoku ne fakahoʻata mai leva e fakakaukau, mahino mai mei he fakafōtunga ʻa Semi mo Sefita, ʻoku ʻikai ko e fakafōtunga totonu ia ki he tamai he ngaahi meʻa ko ē. He ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo fakahoa e ʻaho ni pea mo ʻaneafi, he meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Ko e fakafōtunga totonu ē naʻe fakahoko ko ē ʻe he ongo tama. ʻA ia ko e meʻa naʻe totonu ke fai ʻe he. Ka ʻikai ke ne fai ē. ʻA ia ʻoku ne ʻuluaki tukulalo, fakamaʻulaloʻi ʻene tangataʻeiki he meʻa ko eni. ʻA ia, mahino mai pē foki kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e fakaʻapaʻapa mo e talangofua ʻa e fānau ki heʻenau tamai pea mo ʻenau faʻē. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe hanga ai ʻe Noa ʻo fakamalaʻiaʻi ai ʻa Hemi ko e ʻuhinga ko e ʻikai. Ka ko e fakafetaʻi pē foki, hangē ko e meʻa naʻa ke meʻa ki ai ʻanenai ange, ko ia foki haʻu mei Kēnani, pea ʻoku toe ne fakahoʻata mai pē ʻa e fakahaofi ʻo e fānau ko ia ʻe ʻAnu ko e ʻuhinga ki he fonua talaʻofa. Mālō ʻaupito. Mahino ʻaupito, Toketā, e fakatalanoa. Faifekau, talanoa mai ange ki he lēsoni ʻoku tau ako he moʻui ʻa Noa. Lolotonga ko ia naʻa ne fai ʻa e ngāue maʻongoʻonga maʻa e ʻEiki, ko e tala e kosipeli, pea toe fatu mo e ʻaʻake, pea toe foki ia ʻo konā. Mālō, Toketā. Pea hangē ko e ʻomi ʻe Toketā Ronald Stone ʻa e talanoa ko eni fekauʻaki pea mo Noa. Tala foki ʻi he folofola ko Noa ko e tangata ia naʻe ʻofeina ʻe he ʻOtua. Pea ko e tangata ia naʻe angatonu, pea haohaoa ʻi hono toʻu tangata. Pea naʻe ʻaʻeva ia mo Sihova. Naʻa ne tui pīkitai ki he ʻOtua, pea ne talangofua he taimi ko ē naʻe tuʻutuʻuni ai ke langa e ʻaʻake, naʻa ne langa fakatatau pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Taimi naʻe tuʻutuʻuni ai ke malanga he taʻu ʻe 120, naʻa ne malanga. Pea tau ʻilo kotoa pē mei he talanoa naʻe hū pea mo hono fāmili pea nau hao. Pea ko e hili ko ē lōmaki naʻe ʻomi ʻe he toketā e talanoa. Ne fai ʻe Noa ʻa e ngoue, pea tokanga ki he ngoue vaine. Pea iku ngalingali pē naʻe ongosia ʻa e pēteliake pe naʻe puputuʻu ʻene fakakaukau. Pea naʻe ngali nai ʻoku palopalemaʻia ʻene moʻui pea iku ia ʻo inu mei he uaine. Tau ʻilo kotoa pē heʻetau fanongo ʻi he inu e uaine ʻoku ʻikai ke tonu e fakakaukau, ʻikai ke toe maʻu ha ʻatamai lelei, pea ʻikai ke toe maʻu mo ha fakamaau totonu. Pea ʻoku tau ʻilo mei he talanoa naʻe ʻomi ʻe he toketā, naʻe iku pē ʻa Noa ia ʻi heʻene fehālaaki ʻene fakakaukau, naʻa ne taʻeteunga ia ʻi hono tēniti. Pea tau ʻilo kotoa pē ʻa e lēsoni ʻoku ʻeke mai ʻi he fehuʻi naʻa ke ʻomai toketā. Te tau ako mei heni, ʻe malava pē ke tau hangē ko Noa. Ke tau fai ha ngāue lahi maʻa e ʻOtua, tau moʻui fakalaumālie, tau tui, tau talangofua ki he ʻEiki. Ka ʻe malava pē ʻi heʻetau taʻetokanga ʻo ʻikai ke tau hanga ʻo pukepuke hotau vā, mo hotau vahaʻangatae pea mo e ʻOtua, ʻi he lotu, ʻi he ako ʻa ʻene folofola, ʻi he fakakaukau loto ki he ʻOtua. Pea kapau te tau taʻetokanga ki he ngaahi meʻa, te tau iku pē ʻo hangē ko Noa. Ngalo ʻiate kitautolu ia e meʻa totonu ke fai, pea ko e akoʻanga eni kiate kitautolu. Ke ʻoua te tau taʻetokanga ʻi hotau vahaʻangatae pea mo e ʻOtua. Pea ʻoua te tau ala ki he uaine, he ʻoku kovi ia ki he sino pea mo e ʻatamai mo e laumālie. Mālō. Amen. Mālō ʻaupito, Toketā. Toketā, kātaki ko e kiʻi hoko atu ai pē ʻave ki ai faifekau. Fakaʻofoʻofa. Ko e kiʻi lēsoni pē ko ē ʻoku ou ako mei ai. Ko e moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku ne lave ki ai. Ko e taʻu, naʻe tui foki ʻo matuʻotuʻa noa he taimi. Ko e taʻu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa maluʻi, malu ia kiate koe pea mo au. Ko e fatongia, ko ʻete hoko ko e faifekau, ʻoku ʻikai ko ha meʻa maluʻi, malu ia. Amen. Tau ako pea tau sio, ʻikai ke ngata pē he Tohi Tapu, tau sio he tukufakaholo, tau sio he siasi, tau sio hotau ʻātakai, pea ʻoua te tau faʻa sio kehe ka tau sio pē kia tautolu. Pea ʻoku ʻikai ko e taʻu ia, neongo ai mo toki feifeinga ange moua ia. Ka ko e ʻoku ʻikai ko ha meʻa maluʻi malu e taʻu ia he hala fononga. Mālō ʻaupito. Amen. Amen. Mālō ʻaupito, Toketā, mālō ʻaupito faifekau. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke pehē pē ʻetau ako lēsoni. Ko ʻene ʻi ai pē ha meʻa ʻoku fehuʻi mai ha tokotaha he ngaahi fehuʻi, feel free to do so. Tau hoko atu pē ki he ʻaho hono hoko, ki he ʻaho Mōnite, ko e hohoko he tohi ʻa Sēnesi. Toketā, fakamolemole, ka ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e ngaahi hingoa ʻoku lēkooti ʻia Sēnesi vahe 10. Mālō Toketā, te u kiʻi lave atu ai pē ki he ngaahi, ʻikai ke te u lave au ki he ngaahi hingoa kotoa. Te u lave pē ki he ngaahi hingoa ko e konga kimui ʻo e hohoko, ē? ʻA ia ʻoku mahino mai foki mei he tohi hohoko ko eni ko naʻe mate ʻa Noa ʻi hono taʻu 950. Ko Noa ko ʻene tangataʻeiki ko Lēmeki. Pea ko Lēmeki ko ʻene tangataʻeiki ko Metuisela. Metuisela ko ʻene tangataʻeiki ko ʻĪnoke. Sai. Fakatatau kapau te leva te te fikaʻi hohoko hake ʻo aʻu kia ʻĀtama. Ngalingali naʻe mate ʻa e tamai ʻa Noa, naʻe mate ʻa ʻĀtama ko e taʻu 56 ia ʻo e tamai ko ē ʻa Noa. Sai. Mate ʻa ʻĀtama, fuofua tangata ia naʻe fakatupu ʻi māmani, ko e taʻu 56 e tamai ko ē ʻa Noa. Sai. Manatuʻi foki he taimi ni ko eni, ʻoku teʻeki ai ke ha Tonga ia Haʻamoa, ko e meimei ko e nofo pē eni he fonua Tohi Tapu. ʻA ia, ko ʻeku, ʻoku ou ofi atu eni au he 70. ʻOku ou ofiofi hake pē au he 56 he taimi ni. Ofiofi. Ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni, fele ʻa e meʻa ia kuo u ʻilo pea u maʻu he tukufakaholo. Ē? ʻA ia, ko ʻetau sio ko ē ki ai, ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko he kamataʻanga, ʻa e tukufakaholo. Pau pē naʻe aʻu ia, naʻe aʻu mai pē ʻo fanongo pea ʻilo lelei ai ʻa Lēmeki. Pea ne fanafana kia Noa. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia, ko Noa foki ia pea hoko mai ko ē ʻa Noa. Pea ne talanoa leva e ngaahi meʻa ko eni. ʻA ia ʻoku fakafuofua naʻe mate hono taʻu 950. Sai, kapau naʻe mate hono taʻu 950. Ngalingali naʻe moʻui ʻa ʻEpalahame mo Siope he kuonga fakaʻosi ʻo Noa. Kuonga fakaʻosi ʻo Noa. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki he mahuʻinga e tukufakaholo, ko e tohi hohoko ko eni ko e tohi ʻa Sēnesi. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe ʻomai ʻa e falalaʻanga ʻo e folofola mo e tohi hohoko ʻoku ʻomai. ʻA e pau mo e falalaʻanga ʻo e tohi hohoko ʻoku ʻomai, mo e meʻa ʻoku lēkooti he Tohi Tapu. He ko ē naʻe ʻosi paasi tukufakaholo mai pē ia ʻo ʻilo ki ai ʻa e ngaahi toʻu tangata, he naʻa nau feʻautaki pē kinautolu. Pea ko e taha foki e mahuʻinga hono ʻomai e tohi hohoko. ʻUluaki, talanoa pē ki ai e lēsoni, ʻuhinga lalahi ʻe tolu, ʻuluaki, ke fakamamafaʻi ʻa e natula hisitōlia ʻo e moʻoni ʻo e ngaahi meʻa ne hoko ʻi he Tohi Tapu. Ua ki ai, ke fakahā ʻa e hokohoko lelei mai mei he kuonga muʻa mo e fakafehokotaki lelei ʻo e ngaahi toʻu tangata ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ke hoko ko e fakamanatu ʻa e tuʻu laveangofua ʻa e tangata ki he taʻeufi, ʻa e hū mai ʻa e angahala, mo e uesia tamaki ʻa e angahala ʻa ʻetau moʻui. Pea ʻoku tau sio ko ē ki ai, pea ʻoku tau ako ki ai, ko e taha foki ia e foʻi meʻa mahuʻinga ʻoku ako ki ai e kau hisitōlia. ʻUluaki, ke nau sio ki he fehālaaki, pea ʻoua naʻa tau toe fou ai. Ko ia pē, Toketā, mālō. Mālō ʻaupito, Toketā, mahino ʻaupito e tānaki. Faifekau, fakamolemole, ka ke talanoa mai angē ki he lēkooti ʻo e tukufakaholo ʻo Kalaisi, ʻoku lēkooti ʻi he tohi ʻa Mātiu, pea mo ʻene mahuʻinga ki heʻetau tui. Toketā, ko e tohi mahuʻinga eni e tohi ʻa Mātiu vahe 1 veesi 1 ki he 17, ʻoku ne ʻomi ai ʻa e tohi hohoko. ʻOku tautolu e kau Tonga pea ʻoku pehē pē pea mo e matakali kehe, ʻoku nau fiefia ke nau maʻu e tohi hohoko ke nau sio ki honau fāmili ʻi he ngaahi toʻu tangata kimuʻa. Ka ʻoku hanga ʻe he tohi hohoko ko eni ʻoku ʻomi ʻi he Fuakava Foʻou ʻo ne fakamālohiʻi ʻetau tui ko ē ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku ne ʻomai e hohoko ko eni ʻo Sīsū Kalaisi, ʻi he Mātiu vahe 1, te u toʻo mai pē ha ngaahi hingoa. ʻOmai pē he veesi 1 ʻo tā mai ko e tohi ʻo e tupuʻanga ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻalo ʻo Tēvita, ko e ʻalo ʻo ʻEpalahame. ʻO ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e haʻunga pe ko e hako ko ē ʻo Sīsū, ko e hako ʻo Tēvita naʻe lahi hono ngāueʻaki. Tala mai ko naʻe tupu ʻia ʻEpalahame, pea ʻAisake, pea Sēkope, pea Siuta. ʻO haʻu ai ʻa e ngaahi hingoa ʻoku ʻomai ʻe he tohi hohoko, ʻo aʻu mai kia Poasi, ʻOpeti, pea mo Sese, ʻo aʻu mai kia Tēvita, aʻu mai kia Solomone. ʻA ia ʻoku ʻomai, heʻikai ke tau lava lau kotoa ʻa e ngaahi veesi ko eni. Pea haʻu ʻo aʻu mai ki he veesi 15, ʻoku tala mai ʻoku ʻi ai ʻa ʻEliesa, Mātani, ko Sēkope, Siosefa, ʻa ia ko e husepāniti ia ko ē ʻo Mele. Pea toki ʻaloʻi leva Sīsū Kalaisi. Pea tala mai leva ʻi he veesi 17, pea ko e toʻu tangata kotoa pē meia ʻEpalahame ʻo aʻu kia Tēvita ko e toʻu tangata ʻe 14. Pea meia Tēvita ʻo aʻu ki he fetuku ki Pāpilone ko e toʻu tangata ʻe 14. Pea mei he fetuku ki Pāpilone ʻo aʻu kia Kalaisi ko e toʻu tangata ʻe 14. ʻOku ne hanga pē ʻo ʻomai kiate kitautolu, ke tau hanga ʻo lau e Fuakava Motuʻa. Pea tau hanga fakamoʻoniʻi ai ʻetau tui, ʻoku ʻikai ko haʻatau tui pē, pe fanongo talanoa, pe ko e fananga. Ka ʻoku ʻomai e tohi hohoko ʻo Sīsū, ke fakamahino ʻoku ʻi ai e kakai moʻui pē naʻe moʻui ʻi māmani, ko e hako ia. Pe ko e fanga kui ia ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo toki ʻaloʻi mai ʻa Sīsū he māmani ko eni, ʻia Mele pea mo Siosefa. Ke fakamahino pē, ʻoku ʻikai ko ha loi eni pe ha fananga, ko e talanoa moʻoni kotoa pē, kuo ʻomi, te tau nofo ʻo ʻomai mei he Fuakava Motuʻa ke fakamoʻoniʻi mei ai ʻa e fakamatala ʻa e Fuakava Foʻou ʻomi ʻe Mātiu. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, mālō ʻaupito Toketā, kole pē ki he ʻEiki ke ne hokohoko atu e malu ʻetau talanoa, tau hoko atu ai pē ki he ʻaho hono hoko, ʻaho Tūsite, lea pē taha. Toketā, fakamolemole, ko e hā nai e ʻuhinga naʻe uouangataha ʻa māmani he hili ange ʻa e lōmaki? Talanoa mai angē ki ai, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō, Toketā. Ko e lea pē taha foki e kaveinga, ē? Mahino mai foki he taimi ko eni, naʻe kei taha pē lea ai. Pea ko kinautolu eni naʻa nau hao mai he lōmaki ki he toenga ko eni, fānau ʻe toko tolu ʻa Noa, pea nau fakatupulekina ʻa māmani. Pea ko e kakai pē ia he taimi ko ē. Sai. Naʻe kei taha pē lea ai. Pea aʻu mai ki ha tuʻunga ʻenau uouangataha, ʻoku nau fakakaukau leva ke nau langa koeʻuhi ko e lōmaki, ke nau langa ha taua ke aʻu ki langi. Ko e uouangataha ia. Ko ʻenau uouangataha, ko e ʻuhinga meʻa naʻa nau uouangataha ai, naʻa nau feinga ke nau langa ha taua ke aʻu ki langi. Ko e hā nai hono ʻuhinga? Lahi pē hono ngaahi ʻuhinga. ʻUluaki, ko ʻenau kumi ongoongo. Ua ki ai, ko ʻenau feinga ke nau fetongi ʻa e tuʻunga ʻo e ʻOtua ʻaki ʻenau kumi ongoongo. ʻOku natula tatau eni ia mo e ngaahi ʻata kehekehe ʻoku fakahoata mai ʻe he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e foʻi laumālie faka-Pāpilone, ʻa ia toki talanoa e faifekau ki ai ʻanai. Ka ko e ʻuhinga ē, ko ʻenau feinga ke langa Ko e ʻuhinga ka tō mai e lōmaki, te nau hao pē nautolu ia. ʻA ia ko ʻenau fetongi ʻa e fokotuʻutuʻu mo e palani ko ē ʻa e ʻOtua, ʻaki ʻenau fakakaukau ke fakafepakiʻi ia, ʻaki ʻenau langa ʻa e fuʻu taua ke aʻu ki hēvani, mo e kumi ai honau ongoongo. Pea ko e lēsoni ko ē ʻoku tau ako ko ē ki ai, ko e foʻi laumālie faka-Pāpilone foki ia. Pea ko e lēsoni ko ē ʻoku tau ako mei ai, ʻa e fie ʻotua, ʻa e fie maʻu ongoongo, fie kumi ongoongo. ʻA ia leva ko e meʻa mahuʻinga ko ē heni, ke tau tokanga, tokanga kitautolu. Pea ko e fie ʻotua ia, ʻoku ne fakahoʻata mai e kakano ko ē fie ʻotua, ʻa e meʻa ko e fetongi e tuʻunga ʻo e ʻOtua. Ē? ʻOku ʻikai ko e ngata pē heʻete fie tatau, ka ko e foʻi fakakaukau fakateolosia ko ē ʻoku muimui maʻu mai pē ko ē he fie ʻotua, ko e fetongi e tuʻunga ʻo e ʻOtua. Ko e fetongi e tuʻunga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ai ke tau sio ki ai, ke tau tokanga ki ai. He ʻoku ne uesia lahi e lotu faka-Kalisitiane he ngaahi ʻaho ni. Mālō. Mahino ʻaupito, Toketā. Mahino ʻaupito. Thank you. ʻE Faifekau, sio ange ki he fakafelāveʻi he lēsoni ʻa e taua ʻo Pēpeli, pea mo e tohi ʻa Taniela, pea mo Fakahā. Mālō ʻaupito, Toketā, ko e meʻa mahuʻinga eni pea kuo ʻosi talanoa mai ʻa e Toketā Ronald Stone ki he ngāue ko ē naʻe fai ʻi Pēpeli pea mo ʻenau feinga ke fetongi ʻa e ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko ē naʻa ne fakatupu e meʻa kotoa pē, nau feinga ke nautolu ke tatau pea mo ia ʻi heʻenau fakakaukau fakaetangata pea mo e langa ʻo e taua, ke nau hao ki ai ka toe ʻi ai ha lōmaki. Hili ia naʻe ʻosi folofola e ʻOtua kiate kinautolu, he ʻikai ke toe ʻi ai ha lōmaki ia. Kae ʻikai ke nau falala nautolu mo tui ki he ʻOtua, falala pē nautolu ki heʻenau fakakaukau. Ko ʻenau fakakaukau lelei taha heʻenau hanga ʻo siofi e meʻa kuo ʻosi hoko. Pea ko e meʻa leva ke faitoʻo ʻaki e foʻi palopalema ko ē ʻo e lōmaki, ko e langa e taua, ʻo nau talangataʻa ai ki he ʻOtua pea mo fakafepaki ki he ʻOtua. Pea ko e laumālie faka-Pāpilone naʻe lave ki ai ʻa e Toketā. Pea ʻi he tohi ʻa Sēnesi vahe 11 veesi 2, ʻoku pehē e veesi, pea naʻe hoko ʻi heʻenau fononga mei he hahake naʻa nau ʻilo ai ʻa e toafa ʻi he fonua ko Saina, pea nau nofo ai. ʻA ia ko ʻenau ō mei eni pea nau nofo ʻi he finangalo ia ʻo e ʻOtua naʻe fiemaʻu kinautolu ke nau movete pea mo fakatokolahi. ʻIkai ke nau fie movete nautolu, nau fie ō mai nautolu ʻo nofo fakataha ʻi he feituʻu ko eni, pea ke fai ai ʻa e langa ko ē naʻa nau fakakaukau ki ai. ʻI he tohi ʻa Taniela vahe 1 veesi 2, ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakamatala ko eni, pea naʻe tuku ʻe he ʻEiki ʻa Sehoiakimi ko e tuʻi ʻo Siuta ki hono nima, mo e ngaahi ipu niʻihi ʻi he fale ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻave ki he fonua ko Saina, ki he fale ʻo hono ʻOtua, pea ne ʻomi ʻa e ngaahi ipu ki he feleoko ʻo hono ngaahi ʻotua. ʻA ia ʻoku fehokotaki heni e tohi ʻa Sēnesi ia mo e tohi ʻa Taniela ʻi he fonua ko eni ko Saina, ʻi he toafa, pea ʻoku tala mai ko e feituʻu pē eni naʻe ʻave ki ai e ngaahi ipu, he taimi ko ē naʻe ʻave ai, pōpula ai kinautolu ki Pāpilone. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e kau ako folofola ʻoku nau pehē ko e feituʻu tatau pē naʻe tuʻu ai e fuʻu ʻīmisi ko ē ke fai ki ai e lotu, naʻe ngaohi ko ē ʻe Nepukanesa. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē pea mei he fakamatala he taimi naʻa nau fai ai ʻa e lotu, mo nau hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi ipu mahuʻinga naʻe ʻomai pea mei Selusalema he taimi naʻe puke pōpula ai kinautolu ʻo ngāueʻaki. Tau ʻilo he vahe 5 ko ē ʻo Taniela, naʻe ʻasi ai e tohi ko ē ʻi he holisi pea naʻe hinga ʻa Pāpilone ʻi he pō ko ia. Ko ʻenau ʻomai e ngaahi meʻa māʻoniʻoni ke ngāueʻaki he inu uaine mo e fakafiefia naʻa nau fai. Pea ʻoku hanga pē ʻe he folofola ʻo ʻomai ʻa e lea ko eni Pāpilone, ʻoku ne fakafehokotaki pē pea mo Pēpeli. Ko e fakafepaki ia ki he ʻOtua. Pea ko Pāpilone, ko e naʻe nofo pōpula ai e kakai ʻa e ʻEiki, ko Pāpilone naʻe fai ai ʻa e lotu tamapua. Pea tau ʻilo kotoa pē ʻoku fakafehoanaki ʻe Pāpilone ia ko, ʻoku fakafehoanaki ia ko e tafaʻaki ʻe taha ko e ʻOtua, ko Pāpilone he tafaʻaki ʻe taha. Pea Tala mai ko e ngaahi meʻa ena ʻa Pāpilone, ko e fakafepaki pea mo e ui fakataha ke fai ha ngāue, hangē ko e ui ke langa e tau ʻa Pēpeli. Pea ʻoku tala mai he tohi ʻa Fakahā ʻi he konga fakaʻosi, ʻe ui pea tānaki ʻa e, ʻe Sētane ʻa e kakai ke nau fakafepaki ki he ʻOtua pea mo hono puleʻanga. Pea ʻoku ou tui ko e konga pē ia ʻoku ou hanga ʻo ʻomai pea mei he tafaʻaki ko eni, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke toe ʻomi ʻe he toketā. ʻAi, kakato pē, mālō. Mālō ʻaupito faifekau, kakato pē, pea mahino ʻaupito e fakahoko ʻo hano tali ʻo e fehuʻi. Tau hoko atu ai pē ki he ʻaho hono hoko, ʻaho Pulelulu. Let us go down. Ko e ʻulu ia ʻaho Pulelulu. Toketā, fakamolemole, ka ke talanoa mai angē ki he fakakaukau ʻoku hifo ʻa e ʻOtua, tapu pea mo ia, ki he māmani ko eni, ko e hā ʻa e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō ʻaupito e faingamālie ko eni, toketā. Ko e kiate au, ʻoku ou nofo au pea u ofoofo. Ofoofo he foʻi fakakaukau ko ē. ʻE hifo ʻa e ʻOtua, ē? Ko e kiʻi foʻi lea foki ʻoku ngāueʻaki, let us go down. ʻI heʻene tuʻu faka-Hepelū ko e kouhota tivieni, ʻa ia ʻoku ui eni ko e divine dialogue, ē? Ko e fepōtalanoaʻaki eni ʻe tolu ʻi ʻOtua. Divine dialogue, ē? Tau ʻasi foki e foʻi fakakaukau ko e let us make man in our own image, ē? Ko e fakatupu ko ē ʻOtua, ko e fakatupu ko ē ʻOtua ʻa māmani, naʻa ne folofola pē. Let there be light, and there was light. Let there be waters, and there was waters. Naʻa ne folofola pē pea naʻe hoko. Tuku kehe pē hono fakatupu koe pea mo au. Naʻe ʻikai ke folofola. Naʻe talanoaʻi ia. Divine dialogue. Naʻe fatufatu ia. Talanoaʻi he ʻOtua. Pea hifo leva e ʻOtua. Let us. Pea ne hifo leva e ʻOtua ʻo ngaohi koe pea mo au. Ko e hifo ia e ʻOtua ē. Ko e fakahā ia ho mahuʻinga mo ʻeku mahuʻinga. Naʻe ʻikai ke folofola pē, ka naʻe hifo ʻo ngaohi. Pea mahino mai kiate kitautolu e hū mai angahala, naʻe toe hifo mai e ʻOtua ʻo kumi ʻa Hivi mo ʻĀtama. Pongipongi ʻaho naʻa ne hifo ʻo kumi ʻa. Pea taimi ko ē naʻe toe fakakaukau ai e faʻahinga tangata ke fakafepaki e ʻOtua. Naʻe toe hoko ai, ʻe ʻauē fakaofo. Toe hoko ai ki divine dialogue. Let us go down. Amen. Tau hifo. He kuo faikehe faʻahinga e tangata. Sio ko e mahuʻinga, mo ʻeku mahuʻinga. Naʻe ʻikai ke folofola pē pea fisipaʻi. Okay, mou lea kehekehe. Ka naʻe hifo, hifo ʻa e ʻOtua ʻo fakakeheʻi ʻa e lea, ʻe ʻikai ngata pē hono fakakeheʻi ʻa e lea, ka ne fakamōfeteʻi kinautolu ʻo talaange, ko e meʻa naʻe totonu ke mou fai eni. ʻOua te mou fakafepaki ʻo langa taua, ka mou fakatupu tokolahi ʻa māmani. Ka naʻe hifo e ʻOtua, fakakaukau ia. Aʻu ki palani e fakamoʻui, toe hifo pē ʻOtua kia Mele, ui ʻa Mele. Pea iku ai ʻAlo pekia he kolosi. Ko e hifo ko eni e ʻOtua ʻoku ne fakahoʻata mai ho mahuʻinga mo hoku mahuʻinga. Amen. Ko e ʻi ai taimi lahi te sio, ka faifai ange ko vale pē kuo aʻu mai ha taha māʻolunga sio mai kia kita. ʻA te puke, kuo aʻu mai ha taha ʻiloa ʻo ʻaʻahi mai kia kita. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ongo ia ʻoku mavahe. Ko te ongoʻi hangē ʻoku ʻi ai ha toki mahuʻinga. Ko e ongo ʻoku totonu ke tau maʻu he hifo mai ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko hai koe mo au kae hifo, hifo ki lalo? Koeʻuhi ko koe pē. Mālō fai lēsoni. Amen. Amen. Faifekau, hoko atu ai pē, talanoa mai angē ki he lēsoni ʻoku tau ako mei he langa taua ʻa e kakai ʻo e ʻaho ko ia, pea mo e anga ʻenau fakafeangai kia Sihova. Mālō ʻaupito Toketā. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻomi ʻe he faifekau, Toketā Ronald Stone. ʻA e Ka ngāue ʻa e kau tangata ko eni pea mo e hifo mai ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua, fekumi mai hotau ʻOtua pea ʻoku ne fiemaʻu pē ke ne hāʻele mai kiate kitautolu. Pea ko e kau tangata ko eni ʻo Pēpeli, naʻa nau falala pē kiate kinautolu hangē ko ia ʻoku tau fanongoa. Falala pē ki honau poto. Pea hangē ko e lea naʻe tau fanongoa ʻi heʻenau lea ʻaki, vakai ke tau ngaohi. Ka ko ʻenau ngaohi piliki eni naʻe teuteu ke nau hanga fai pea vakai ke tau langa, ko e langa ia ʻo e taua. Ko e fie ʻOtua eni ia pea mo e fie tatau mo e ʻOtua hangē ko e folofola naʻe ʻomi he toketā. ʻA e vakai tuku ke tau ngaohi ʻa e tangata. Ko e ʻOtua pē ʻoku ʻi ai e mafai mālohi ke ne fai ʻa e lea ko ia he ko e pule aoniu ia. Ko ia ia ʻoku ne malava ke ne fakahoko e meʻa kotoa pē. Pea hangē ko e ʻulu ko ē ʻo e ʻaho ni, naʻe ʻomai he toketā, vakai ke tau ʻalu hifo. Pea ko e ʻalu hifo ko eni naʻe folofola e ʻOtua ke veuveuki ʻa ʻenau lea. Pea tau ʻilo kotoa pē, taimi ko ē naʻe hifo ai ʻa e ʻOtua. Pea naʻe fakafokifā pē kuo ʻikai ke toe mahino ʻenau lea ʻa kinautolu. ʻIkai ke nau toe femahinoʻaki. Ko e ngaahi lea motuʻa ko ē naʻa nau ngāueʻaki kuo maliu hono ʻuhinga ia ʻoʻona. Tala mai ke ʻomai e toki pea mo e tulele, ʻomai e sāvolo ia, ʻikai ke nau toe lava fetuʻutaki. Pea ko e meʻa pē naʻe hoko ko e feʻitangaki ʻiate kinautolu mo e tautolo, ʻo lavea pea aʻu ki he mate. ʻA e kakai ko eni, ko e meʻa pē ia ʻoku hoko ʻi he taimi ko ē ʻoku mavahe ai mei he finangalo ʻo e ʻOtua pea nau fie ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau ako mei ai ʻoua te tau mavahe pe tau fakafepaki ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ka tau muimui pē mo tui pīkitai ki he ngaahi meʻa ʻoku ne ʻomi he ko e lelei taha ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua pea ko ia pē ke langilangi ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, mālō ʻaupito Toketā, maʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ko ia kakato. Hoko atu ai pē ki he ʻaho fakaʻosi, ʻaho Tuʻapulelulu, the redemption of the exile, the redemption of the exile. Toketā, fakamolemole ka ke talanoa mai ange ki he founga naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo taʻofi ʻa e langa ʻo e taua ʻo Pēpeli, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō Toketā, pea ʻoku ou fakamālō ki he Faifekau pea mo e tānaki mahuʻinga. ʻA e mahuʻinga ʻetau talangofua, ka tau ai pē pe ko e hā mo fakaongoongo. Hangē ʻoku ngali hā hala, hangē ʻoku ngali hā taʻemahuʻinga, ka ʻoku mahuʻinga ange pē ʻete talangofua tatau ai pē pe ko e hā, ē? Fakamālō atu ki he Faifekau. Pea ko e fehuʻi foki ʻomai kiate kitautolu he houa ko eni. Ko e founga naʻe taʻofi ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e langa taua ko eni. ʻOku mālie, mālie e founga ʻa e ʻOtua. Ko e founga ē naʻa ne fakakeheʻi ʻa ʻenau lea. Pea fakamoveteʻi kinautolu. Kau nofo pē ʻo fakakaukau, ʻOtua ʻofa, ē? Naʻe mei lava ke ne tukuange mai ha fuʻu tsunami fakangata ʻaki. Ka ne ʻomai pē ʻa e founga ko eni ke fakakehekehe ʻenau, veuveuki ʻenau lea, pea ke tufaki ai nautolu. ʻA ia ko e veuki ko ē ʻenau lea, pea hoko leva e moveuveu ʻenau lea, ke nau mofele ai māmani. Sai. ʻA ia ko e taumuʻa foki ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakatupulaki ʻa māmani. ʻA ia ko e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e founga naʻa ne ngāue. Naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo ʻomai ha faʻahinga tautea, ʻomai ha faʻahinga meʻa ʻe mate ai faʻahinga, pe fakangata ai faʻahinga tangata. Ka ne ʻomai e founga fakapotopoto mo toe mataotao ange ai, ʻe vave ange ai hono fakatupulaki ʻa māmani. ʻA ia ʻoku ou ofoofo pē mo au ia he founga ko ia, ʻa e lēsoni. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Toketā. ʻE Faifekau, ke ke talanoa mai ange ki he ngaahi ʻuhinga ʻo e kupuʻi lea ko e Pēpeli. pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. ʻIo, Ben, ko e lea pē Hepelī foki ʻoku ʻasi, ko e ʻuhinga, ko e matapā ʻo e ʻOtua, ko e door of God. Pea ʻoku toe ʻuhinga pē ia ko e puputuʻu ʻa e fakakaukau pe ko e ʻāvanga pe ko e maveuveu, ʻa ia ko e confuse. Ne fiemaʻu ʻe he kau fie ʻOtua ko eni, he kau langa ko eni ʻo e taua Pēpeli, ke nau aʻu ki he matapā ʻo e ʻOtua. Ko ʻenau fiemaʻu ia. Ka ko e ʻi heʻenau fie ʻOtua ko honau ikuʻanga pē ko e maveuveu, puputuʻu, mo e ʻāvanga femaleleʻaki. Pea ʻoku tau hanga ʻo vakai ki he tuʻunga ko ē naʻa nau ʻi ai he tohi ʻa Sēnesi vahe 11 veesi 9. Tala mai kiate kitautolu ia, ʻoku ui ai hono hingoa ko Pēpeli. Koeʻuhi naʻe veuveuki ia ʻi ai ʻe Sihova ʻa e lea ʻa māmani kotoa pē. Pea naʻe fakamovetevete ʻa kinautolu mei ai ʻe Sihova ki he funga ʻo māmani kotoa pē. Ko e kau tangata ko eni ʻo Pēpeli ne nau fiemaʻu ha puleʻanga ke tauʻatāina pea mei he ʻOtua, pea nau fie ʻOtua, pea nau talangataʻa, pea nau taʻetui. Pea hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa e Toketā Ronald Stone, ne hanga pē he ʻOtua ia ʻo ʻai ʻene founga ʻo taʻofi ʻaki e foʻi meʻa ko ia. Tau faʻa fakakaukau foki, tau faʻa fanongo he ʻū lea, ʻi he ʻū kātoanga kuo fokotuʻutuʻu ʻe he tangata ka kuo fakahoko ʻe Sihova. ʻA ia ko e meʻa tatau pē ia naʻe fokotuʻutuʻu ʻa e fānau ʻa e kau langa ko eni taua Pēpeli ka ko e ʻOtua ena ne hanga ia ʻo ʻai ʻene founga ʻana naʻe ʻikai ke fiemaʻu ia, fiemaʻu kimoutolu ia ke mou fakahoko e meʻa naʻe ʻoatu kiate kimoutolu, ke mou fakatokolahi ʻa māmani pea mou movete he māmani ko eni. Pea tau fiefia ʻi he folofola ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻoku lelei maʻu pē ke tau fakaongo mo tau muimui ki he ʻOtua pea mo ʻene tataki he ko e lelei taha pē ia ʻoku ne ʻafioʻi kiate kitautolu. ʻOua te tau fakafepaki, ʻoua te tau fie ʻOtua, ʻoua te tau talangataʻa. He te tau iku pē ki he puputuʻu, ʻo hangē ko e kau langa ko eni pea te tau iku pē ki he maveuveu. Mālō. Mālō ʻaupito e faifekau, fakamālō atu kiate koe Toketā, ko ʻetau aʻu mai ia ki he fakaʻosinga ʻo e lēsoni, ka ʻikai ke tau mātuku hē. ʻOatu pē muʻa ha kiʻi ngaahi miniti kiate kimoua, kamata mai faifekau fakamolemole, mai pē ha kiʻi fakamāopoopo, pea ʻoange ki he Toketā, ʻene mai ha fakamāopoopo tuku. Pea fai mai pē haʻatau lotu tuku e faifekau. ʻOku ou fie ʻomi pē ʻa e fakakaukau naʻe ʻomi he Toketā Ronald Stone, ko e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu. ʻEtau vakai ki hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne hifo mai kiate kitautolu. Pea hangē pē ko e meʻa naʻa ne hanga ʻomi. Naʻe kamata pē ia pea mei he ngoue ko ʻĪteni naʻa ne hifo maʻu pē ʻo fepōtalanoaʻaki pea mo ʻIvi pea mo ʻĀtama. Pea taimi ko ē naʻe talangataʻa ai ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, naʻe hifo pē ʻOtua ia ʻo kumi ʻo ʻeke ko fē koe ʻĀtama. Pea tau ʻilo ʻi he taimi naʻe hoko atu ai ʻa e moʻui pea fanauʻi ʻa Keini pea mo ʻĒpeli, hanga ʻe Keini ko ē ʻo fakapoongi ʻa ʻĒpeli, naʻe hifo mai ʻOtua, ʻĒpeli, ko fē ho tokoua? ʻA ia ko e ʻOtua pē ʻoku ne hifo mai. Pea tau ʻilo kotoa pē ʻi he fakahoko ʻo e ngaahi faʻufaʻu fakamoʻui ʻa e ʻOtua naʻe hifo mai ai ʻa Sīsū ʻo ʻaloʻi ʻi he māmani ko eni, ʻo tuku ʻa langi pea mo hono masani, ka ne hifo ʻo ʻaloʻi he māmani ko eni ke fakahoko ʻa e taumuʻa ʻo ʻene fekumi pea mo fakamoʻui ʻa e laumālie ʻoku mole, ʻo ne pekia ai ʻi he kolosi pea ne toetuʻu ke fakakakato ʻa e ngāue naʻa ne fai maʻa kitautolu. Pea ʻoku ne talaʻofa ʻe toe hifo mai, ʻe hāʻele mai ko hono tuʻo ua. Pea ko e hāʻele mai ko ia ke ʻave kitautolu ke tau nofo taʻengata pea mo ia ʻi he ʻapi ʻoku ne teuteu. Pea ke tau fiefia ai, ko e taimi fakafiefia ai, tau feʻiloaki mo hotau ngaahi ʻofaʻanga, tau māvae ʻi he fonongaʻanga ko eni. Pea te tau feʻiloaki ai pea mo Sīsū naʻe hifo pekia maʻa kitautolu. Pea Te u feʻiloaki ai pea mo ʻĀtama mo ʻIvi, pea te u talaange ko e hā e ʻuhinga naʻa mo ala ai pea mo kai pea mei he ʻakau. Ka ko e fakafiefia, ʻetau feʻiloaki mei ai pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻe hifo ʻo foaki ʻa ʻene moʻui ko ʻene ʻofa kiate koe pea mo au. Mālō. ʻĒmeni. Toketā. Mālō Faifekau. Pea ʻoku ke kaihaʻasi ʻe koe ʻoku fakamāʻopoʻopo. ʻA e foʻi hifo fakamuimui naʻa ngalo. ʻA e hifo ʻangaua ʻa e ʻOtua. ʻE huhuʻi ke ʻave kitautolu ki he ʻapi ʻo ʻene teuteu. ʻA tuku pē muʻa ke u fakamāʻopoʻopo pē ʻi he fakakaukau tatau. He ʻoku mahuʻingaʻia he hifo. Mahino pē kiate kitautolu e redemption plan ki he falukunga kakai ko ē naʻe toe, ʻaki hono veuveu ki heʻenau lea ke meʻa fakamofele kinautolu ʻi māmani, ē. Ka tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki e kiʻi meʻa eni ʻoku ui he kau malanga ko e homiletic license, ē. Ko e laiseni malanga, ma laiseni ko e tokua pē ʻoku ʻave ki he kau malanga, ke nau fai hano kiʻi, fai hano, ʻoku ʻikai ko e meʻa moʻoni ia naʻe hoko, ʻoku fakaʻamu pē ke fakaaʻu e foʻi fakakaukau, he kiʻi talanoa ko ē, ē. ʻA ia ʻoku pehē ko e taimi ko ē naʻe teuteu ai ko ē ke lī ko ē ʻa e ongo, ʻa e kaungāmeʻa ko ē ʻo Taniela toko tolu ʻi he fōnise afi. Fakamanatu ko ē ke lī, folofola e ʻOtua kia Kepaleli. Kepaleli, hifo ki lalo ʻo fakamoʻui, ʻo fakahaofi. Pea pehē ange ʻe Kepaleli, ʻio, ko eni te u ʻalu. Manatuʻi ko e laiseni malanga pē, ē? Pea toki feinga hifo ʻa Kepaleli. Tuai ko eni ia kuo ʻai foki ia ke lī, toe fekau atu e ʻāngelo ʻe taha ke hifo. ʻE fakavave hifo ia. ʻE ʻalu hifo. Telia naʻa vela he aʻu atu e kau. Pea ne hanga hake ʻo tuʻu hono foha, hono ʻalo pea ne pehē ange, Sīsū, hifo koe, naʻa vave ange hoʻo hifo. Pea ne pehē atu ko ē hifo, ʻoku lea mai ʻa Sīsū ia he fōnise afi, ko au eni, ʻoku mau tuʻu mo e toko tolu he fōnise afi. Mahino ʻaupito. ʻA e hifo. ʻOku ʻikai ke toe laulau, ʻoku ʻikai ke toe lau taimi. ʻOku ʻikai ke, ko e pehē atu pē ko e ngaahi hifo ia ko ia ko e fakahā ia ʻo mahuʻinga, ʻe mo hoku mahuʻinga. Mālō e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē fakaʻosi ʻaki ʻa e lēsoni. Mālō. Mālō ʻaupito Toketā, mālō ʻaupito Faifekau, ʻoatu pē pea mo e talamonū ki he hokohoko atu e ngāue ʻi he feituʻu ʻoku mou fai fatongia ʻi ai, ʻofa lahi atu ki he fāmili, mo takitaha fāmili. Faifekau Steven Teau, fakamolemole, ʻa ke fakaʻosi mai ʻetau vahevahe ʻaki ʻa e lotu. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō ʻi he faingamālie mau kei maʻu ke mau talatalanoa ai ʻo fekauʻaki pea mo hoʻo folofola. Mau fakamālō ʻi hoʻo hāʻele mai ʻo kau mo kimautolu. Pea ko ʻemau lotu ia ke ke fai tāpuekina ai pē ʻa kinautolu ʻoku nau fanongoa ʻa hoʻo folofola ʻi he houa ko eni. Pea tuku ke hiki pē ʻa e ʻAfiona, kae moʻui e ngaahi laumālie ʻi he folofola haohaoa ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina e Faifekau, Toketā Ronald Stone, kae ʻumaʻā foki ʻa e Toketā Peni Fuafuka, ʻi he toʻofohe ʻi hoʻo ngāue, pea mau lotu ia ke fai tāpuekina kinaua, pea pehē foki kiate au. Pea tuku ke hoko pē ʻa e ngaahi ngāue ʻoku mau fai, ko e meʻa pē ʻoku haʻu taha pē pea mei he ʻAfiona. Pea ke teuʻi ai ha ngaahi laumālie ki he ʻapi ʻoku ke teuteu. Fai tāpuekina kimautolu ʻi he ʻaho ko eni mo hono ngaahi fatongia. Ke tau kau pē mo e ʻAfiona. ʻIa Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō atu hoʻomou meʻa mai. Ka mou meʻa ā.